بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي العزة والجلال، الذي أمرنا بإخلاص الأعمال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة والكمال. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الموصوف بالجمال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المظلل بالظلال، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه الناجين من الضلال. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, para muhibbin, hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah ini. Dan semoga kita selalu dikumpulkan oleh Allah dalam kebaikan dan takwa. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة العاشرة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-10 daripada Al-Hikamil Athaiyah. Berkata Al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, الأعمال صور قائمة وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها. Bermula amal-amal adalah rupa-rupa yang berdiri. Dan roh-roh itu amal adanya sirrul ikhlas pada amal itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dimaksud dengan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ahmad Ibnu Athaillah tadi adalah الأعمال الجسمانية والقلبية أجساد. Bermula amal-amal, baik itu amal-amal berupa jismani, seperti sembahyang, membaca Al-Quran, itu disebut amal jismaniyah. Ataupun amal-amal berupa qalbiyah, amal-amal hati seperti tobat, أجساد, amal-amal itu seperti jasad, seperti tubuh-tubuh. وأرواحها وجود الإخلاص فيها, maka bermula roh-roh amal itu adalah adanya ikhlas pada amal-amal itu. فالأجساد بلا أرواح ساقطة ميتة. Bermula jasad dengan tidak ada rohnya, maka itu akan jatuh gugur dan mati. وكذلك الأعمال, demikian pula amal-amal, لا قيام لها, tidak ada tegak dengannya, illa biwujudil ikhlasi fiha, melainkan dengan adanya ikhlas pada amal-amal itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Imam Ahmad Ibnu Athaillah mencontohkan amal perbuatan kita ini, baik yang jismani atau yang ruhani, itu seperti tubuh, seperti jasad. Sedangkan ruhnya adalah ikhlas. Artinya bahwa amal yang kita lakukan itu, kalau tidak ikhlas, berarti tidak punya ruh. Jasad yang tidak punya ruh itu akan dikubur, akan tidak bisa dimanfaatkan. Nah, demikian pula amal ibadah kita yang tidak ada ruhnya, tidak ada ikhlasnya, akan tersia-sia. Tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, "Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha' liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura." Barang siapa yang beribadah kepada Allah, sembahyang, puasa, membaca Al-Quran, menuntut ilmu, beriktikaf, bersadaqah, bawakaf. Barang siapa yang beribadah kepada Allah dengan tujuan duniawi. Nah, dengan tujuan dunia. Orang bersadaqah tujuan supaya dipuji. Dia sembahyang dengan tujuan disanjung orang. Maka, ujar Tuhan, Kami segerakan baginya padanya yang Kami kehendaki bagi orang yang Kami kehendaki. Maka artinya yang dia maksud dengan pujian itu akan didapatkannya. Dia sembahyang ingin dipuji orang, maka pujian itu akan datang kepadanya. Dia bersadaqah ingin dihormati orang, maka kehormatan itu akan datang kepadanya. Tsumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, kemudian Kami jadikan bagi dia neraka Jahannam yang dia masuki. Mazmuman, hal keadaan tercela, madhuran, dan dilaknat Allah. Surat Al-Isra ayat 18. Nah, artinya orang yang beramal ibadah dengan tujuan dunia, tidak karena Allah, bukan hanya kada diterima oleh Allah, tetapi disiksa. Faqad bayyanallahu ta'ala fi hadhil ayah anna man 'amila li ghairi wajhillah fala thawaba lahu fil akhirah wa ma'wahu jahannam. Sungguh menjelaskan Allah pada ini ayat, barang siapa yang beramal bukan karena Allah, tidak ada pahala baginya di akhirat dan tempatnya adalah jahannam. Para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal abda la ya'malu a'malan hasanah, fatas'adul malaikatu fi suhufin mukhtatamah, fatulqa baina yadayillahi ta'ala, fayaqulu alqu hadhihi sahifah, fa innahu lam yurad bima fiha wajhi." Yang artinya, sesungguhnya seorang hamba beramal amal kebaikan, sembahyang, puasa, zakat, sadakah, haji, umrah, dan sebagainya. Maka naiklah malaikat membawa buku-buku catatan amal tersebut, kemudian diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah berfirman, lemparkan, lemparkan ini catatan amal. Bahwasanya dia tidak dikehendaki dengan yang ada pada catatan itu akan zatku, ujar Tuhan. Artinya buang itu amalan karena inya beramal itu bukan karena aku. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان آخر الزمان صارت أمتي ثلاث فرق، فرقة يعبدون الله خالصا، وفرقة يعبدون الله رياء، وفرقة يعبدون الله ليستأكلوا به الناس. فيقول الله عز وجل للمخلصين: اذهبوا إلى الجنة، ويقول للآخرين: اذهبوا بهم إلى النار. Apabila akhir zaman, ujar Rasulullah, jadilah umatku itu tiga kelompok, tiga golongan. Satu golongan yang beribadah kepada Allah ikhlas. Golongan yang lain ada yang beribadah ria, mengharapkan sesuatu dari makhluk, baik itu materi atau pujian. Satu golongan yang beribadah kepada Allah untuk mencari makan dengan manusia. Allah berfirman pada hari kiamat, bagi orang-orang yang ikhlas, masuklah kalian ke dalam surga. Dan Allah berfirman bagi yang lainnya, pergilah dengan mereka itu ke dalam api neraka. Para muhibbin rahimakumullah. Dengan dalil-dalil ini jelas bahwasanya ikhlas itu adalah satu kewajiban yang mesti ada dalam setiap amal ibadah. Tanpa ikhlas, amal ibadah itu tersia-sia dan kita pun akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dengan demikian kita wajib belajar apa itu ikhlas. Dan kita wajib berusaha untuk bisa mendapatkan ikhlas itu, agar kita menjadi orang yang selamat di akhirat nanti. Nah, berbagai macam pendapat para ulama tentang ikhlas itu apa. Satu syekh mengatakan ikhlas itu ini, ini, ini. Ada lagi imam ini mengatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Ada lagi seorang guru menyatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Nah, kita ambil dari sekian banyak pendapat tentang ikhlas itu, satu pendapat daripada para imam-imam itu. الإخلاص على ثلاث درجات. Ikhlas itu tiga tingkat. Tiga tingkatan. Yang pertama disebut darajatil awam, ikhlas tingkatan orang awam. Ini ikhlas sudah ada punya harga di sisi Allah, walaupun murah daripada tingkatan yang berikutnya, tapi sudah dihargai oleh Allah. Kita beribadah sembahyang, kita pakai ikhlas orang awam, itu sudah berharga. Cuma harganya lebih murah dibanding ikhlas tingkatan-tingkatan yang berikutnya. Nah, ikhlas orang awam ini artinya adalah إفراد الحق في قصد العبادة مع طلب الحظوظ الدنيوية والأخروية كحفظ البدن والمال وسعة الرزق ودخول الجنة والنجاة من النار. Ikhlasnya orang awam itu adalah mengesahkan Tuhan pada tujuan ibadah. Memang inya beribadah itu tujuannya adalah semata-mata karena Allah. Tidak ada karena-karena yang lain. Nah, inya sembahyang karena Allah. Tetapi beserta meminta, menuntut bahagian-bahagian duniawi dan ukhrawi. Inya sembahyang karena Allah. Di samping itu, mudahan diluaskan Allah rezeki. Mudahan dipeliharakan Allah harta nang ada. Mudahan mati masuk ke surga. Mudahan terhindar daripada api neraka, contohnya. Nah, ini sudah ikhlas untuk golongan orang-orang awam. Inya bazakat, bazakat tu nya karena disuruh Allah, perintah Allah. Tetapi inya ada minta kepada Allah. Dengan bazakat ini, dia minta kepada Allah agar hartanya bertambah, hartanya terpelihara, hidupnya selamat dunia dan akhirat. Nah, ini ikhlasnya orang awam. Beribadah semata-mata hanya karena Allah, tetapi ada minta macam-macam dengan Allah. Baik itu urusan duniawi atau ukhrawi. Nah, ini sudah masuk ikhlas. Walaupun ikhlas yang paling rendah. Kita membaca surat Waqiah umpamanya. Membaca surah Waqiah karena Allah. Tapi ada harapan, mudah-mudahan diluaskan Tuhan rezeki. Nah, itu ikhlas ngarannya. Tapi ikhlas tingkatan orang awam. Inya membaca surat Tabarak, Suratul Muluk karena Allah. Tapi mudah-mudahan dalam kubur selamat. Nah, ini ikhlas, tapi derajatnya bukan derajat yang tinggi. Yang kedua, darajatul khawas. Derajat ikhlas orang khawas. Ifradul haqqi fil ibadah ma'a talabil huzuzil ukhrawiyah, kadukhulil jannati wan najati minan nar, wal ma'rifati wal musyahadati wa ghairiha. Ikhlas tingkatan nang kedua, tertinggi ini, talarang Allah menghargai daripada nang pertama tadi. Nah, ikhlas derajat yang kedua ini adalah mengesahkan Allah pada ibadah. Artinya inya beribadah tu semata-mata hanya karena Allah, kadada karena nang lain. Tetapi serta tuntutan akhirat, masuk surga, selamat daripada api neraka, diberi Tuhan ma'rifat, diberi Tuhan musyahadah. Nah, ini nang dituntutnya kepada Allah. Inya berzikir, umpamanya 1000 sehari atau 10.000 sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tujuannya apa berzikir ini? Karena Allah. Allah nyuruh berzikir, berzikir. Tapi inya minta kepada Allah agar diberi makrifat kepada Allah. Agar diberi musyahadah. Nah, ini ikhlas tapi menurut tingkatan khawas ngarannya. Belum lagi sampai ke derajat yang tertinggi daripada ikhlas itu. Tapi sudah ikhlas ngarannya. Ya, tadi orang membaca surah Tabarak supaya dalam kubur selamat daripada fitnah kubur. Nah, ini ikhlas. Tuntutan-tuntutan akhirat. Ini ikhlas derajat khawas ngarannya. Inya kadada dalam ibadah itu minta kepada Allah urusan dunia, kadada. Nah, beribadah kepada Allah karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Kadada urusan disihatkan badan, kadada urusan dimurahkan rezeki, kadada urusan berdagang supaya payu, kadada. Urusannya apa? Inya beribadah ni karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Nah, ini ikhlas tingkatan nang nomor dua. Ini lebih hebat daripada nang pertama tadi. Yang ketiga, darajatu khawasil khawas. Nah, ini derajat nang tertinggi. Tahqiqul ubudiyah wal qiyamu bi huquqir rububiyah fil ibadah. Dia baibadah itu semata-mata memantapkan kehambaannya dan mendirikan dengan hak Tuhannya. Aku baibadah ni semata-mata karena Allah dan aku ni adalah hamba Allah, titik. Perkara masuk surga, perkara neraka itu kada tahu urusannya. Nah, inya berzikir karena menjunjung perintah Allah, habis ingat situ. Inya sembahyang, aku semata-mata menjunjung perintah Tuhan karena aku ni hamba, aku mesti sembahyang. Habis ingat situ. Kadada macam-macam lawan Tuhan tu kehendak permintaan, kadada. Nah, inilah derajat ikhlas yang tertinggi itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi apapun di antara derajat ikhlas yang tiga macam itu, apabila ada di dalam amal ibadah kita, maka amal ibadah kita itu sudah hidup, sudah punya roh. Artinya ada harga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita membaca Quran, di dalam situ ada ikhlas, walaupun derajat-derajat orang awam sudah selamat. Apalagi kita membaca Quran, di situ ada ikhlas derajatnya orang khawas, lebih larang lagi Allah menghargai. Apalagi ikhlas nang nomor tiga, makin larang lagi harganya. Nah, makanya ibadah itu dibalas 10, bisa 70, bisa 100, bisa lebih pada itu, tergantung mutunya ibadah itu. Tergantung kualitasnya ibadah itu. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi kita sudah tahu pentingnya ikhlas tadi. Pentingnya kita beribadah itu karena Allah. Kalau kada macam itu, sembahyang kita ditolak dan kita disiksa. Kita puasa kada karena Allah, puasanya ditolak dan kita disiksa. Kita bersedekah kada karena Allah, berbagi-bagi duit nah, tapi kada karena Allah, duitnya kada digantii Tuhan, berpahala kada, disiksa, duitnya habis. Kalau orang tu bersedekah karena Allah, akan mendatangkan kelapangan, mendatangkan kebahagiaan. Karena inya karena Allah. Tapi kalau orang ini membagi-bagi duit, membagi baras, membagi apa, kada karena Allah, ujung-ujungnya bisa gila kaina. Bisa stres. Karena kada karena Allah. Nah, ini akibatnya dalam dunia pun sudah menderita. Jadi ikhlas ini bukan hanya perkara diterima kada diterima, disiksanya ini nang jadi masalah. Sembahyang nang mestinya jadi ibadah berbalik menjadi maksiat. Membaca Quran nang mestinya ibadah karena kada ikhlas jadi maksiat. Basadakah nang mestinya ibadah tapi karena kada ikhlas jadi maksiat. Nah, oleh karena itu kita wajib fardu ain mempelajari apa itu ikhlas supaya bisa amal itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sesudah kita belajar ikhlas tadi macam itu, macam itu, tinggal kita berusaha bagaimana cara mengamalkan, bisa melakukan ikhlas itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yuktasabul ikhlas bitadabburil ayati wal akhbar fi targhibil ikhlas wa tarhibir riya. Nah, supaya kawa ikhlas. Kita sudah tahu tadi ikhlas tadi ibadah nang karena Allah, kadada karena nang lain-lain. Itu ikhlas. Tahu sudah kita. Cuma kaya apa supaya kawa, supaya kawa menerapkan itu di dalam ibadah kita. Nah, ikhlas itu diusahai pertama dengan merenungi ayat-ayat, hadis-hadis yang menggemarkan ikhlas dan menakuti ria. Nah, kita cari, kita renungi Al-Quran, bagaimana memuji orang yang ikhlas. Al-Quran, Al-Hadis, bagaimana menerangkan akibat surga terhadap orang yang ikhlas. Al-Quran, Al-Hadis menakutkan bagaimana orang yang kada ikhlas. Orang nang kada ikhlas itu baamal, apapun amal ibadah, kada ikhlas. Itu di akhirat dipanggil Allah dengan panggilan, "Ya munafik, hai munafik. Ya ghadir, hai penipu." Nah, kita tuh beribadah kada ikhlas. Allah memanggil di akhirat dengan panggilan, "Hai penipu, hai orang munafik." Nah, ini nang kita renungi hadis-hadis seperti ini agar kita bisa ikhlas. Bahkan diriwayatkan bahwa orang yang tidak ikhlas itu nanti di akhirat akan diulu-ulu oleh Allah. Sebagaimana dia dalam dunia mengulu-ulu kepada Allah. Kan sembahyang. Tapi sembahyang ini nang dicarinya adalah pujian. Itu mengulu-ulu Tuhan ngarannya. Kisahnya menyembah Tuhan, tapi hatinya menyembah orang nang dia harapkan. Nah, di akhirat dibalas Allah. Jar Tuhan, pulan bin pulan, pulan bin pulan, masukkan ke surga. Masukkan. Nah, bejurut kasukaan ke surga. Sampai ka muka pintu surga, ditutup urang pintunya. Tak, ditutup. Nah, ujar Tuhan, dalam dunia ikam maulu-ulu aku, sekarang giliranku maulu-ulu ikam. Nah, ditampaiakan surga kenikmatan, sekalinya kada boleh masuk, ke neraka dulu singgah. Nah, inilah akibat orang yang maulu-ulu Allah di dalam dunia. Bersedekah tu ibadah. Mustinya karena Allah. Tapi kalau kada karena Allah, itu istihza billah, maulu-ulu dengan Allah. Allah akan membalas nantinya ulu-ulu itu di akhirat. Nah, jadi kita untuk dapat ikhlas itu pertama merenungi ayat Quran, hadis-hadis Nabi tentang bagaimana orang ikhlas, bagaimana akibatnya orang itu mun kada ikhlas. Nang kedua, supaya bisa ikhlas nitu, wa bi ikhfa'i wa kitmanil hasanati wal a'malis shalihat. Menyembunyikan amal-amal saleh itu, baik waktu melakukannya atau sesudah melakukannya. Nah, bersembunyi ini mendukung supaya ikhlas. Baamal saleh, sembahyang sunat, pokoknya hal-hal nang kada disuruh kita banampak, sembunyikan amal-amal itu. Jangan dikisah-kisahakan, jangan dikuya-kuya, kaina mengurangi nilainya, bahkan bisa menggugurkan pahala. Nah, kita menyimpan amal saleh serapi-rapinya, itu membantu keikhlasan. Yang selanjutnya, agar kita bisa ikhlas, nah, ini yang paling penting, wa bi qat'it tama' anil khalqi, memutus tamak daripada makhluk. Selama kita masih tamak dengan makhluk, kita sulit untuk ikhlas itu. Nah, selama kita masih ada nang kita kehendaki daripada makhluk, sulit untuk ikhlas. Kita kapingin makhluk itu sayang lawan kita, kita kapingin makhluk itu hormat lawan kita, kita kapingin makhluk itu mencintai kita, kita kapingin makhluk itu memberi sesuatu kepada kita, kita kapingin makhluk itu agar memilih kita. Selama itu ada dalam hati, kita sulit untuk ikhlas. Nah, sulit untuk ikhlas. Jadi putuskan harapan-harapan kepada makhluk. Wa bidawamir riyadhati wal mujahadah, dan juga dengan selalu latihan dan berjuang. Jadi ikhlas ini mesti dilatih dan berjuang. Dikisahkan bahwa salah seorang salihin, salah seorang salihin ini sembahyang berpuluh-puluh tahun hanya di saf pertama. Sembahyang berjamaah. Saf kedua kada biasa, apalagi masbuk makin kada. Selalu di saf pertama. Suatu hari sidin ada talambat. Padahal sudah 10 tahun labih selalu di saf pertama sembahyang berjamaah. Suatu hari ada masalah sehingga datang ke masjid masbuk. Masbuk. Lalu ujar sidin, aku merasa supan masbuk nih. Merasa supan. Karena mahir di saf pertama. Sekarang masbuk, aku merasa supan. Nah, begitu merasa supan, lalu sidin menyimpulkan bahwa yang selama ini aku sembahyang di saf pertama itu adalah riya, bukan karena Allah. Buktinya aku hari ini supan sembahyang masbuk. Lalu ujar sidin, sembahyang yang sekian puluh tahun tadi aku qadha hari demi hari, aku hari demi hari diqadha. Nah, ini ngarannya adalah riyadhah wal mujahadah. Nah, kita sembahyang ada tadi asa ada riyanya, ulangi sembahyang baasa. Nah, di rumah surangan sampai bujur-bujur murni sembahyang kita. Kita tadi berzikir, kita tadi membaca Quran di tengah orang banyak. Tadi rasanya asa ada riya nih. Kayaknya di kamar buliki sorangan membaca. Nah, ini riyadhah wal mujahadah untuk mendatangkan ikhlas ke dalam diri kita. Nah, kemudian lagi supaya bisa ikhlas itu adalah wad du'a ilallah ayyarzuqahul ikhlas. Lawan Tuhan minta, Allahummarzuqnil ikhlas fil a'mal. Ya Allah, berikan aku ikhlas pada amal-amal. Ini perlu lawan Tuhan, karena kalau Allah memberi, setumat saja. Allahummarzuqni al-ikhlasa fil a'mal. Ya Allah, aku minta ikhlas pada segala amal. Selanjutnya lagi yang mendatangkan ikhlas adalah suhbatul mukhlisin, bakawan lawan orang-orang ikhlas. Mun bakawan lawan orang nang katuju riya, menjangkit katuju riya jua. Kawani orang-orang nang ikhlas, maka itu akan membawa ikhlas kepada diri kita. Wal iktifa bi ilmillahi ta'ala, dan ikhlas itu juga didatangkan dengan merasa cukup dengan ilmu Allah. Merasa cukup dengan tahunya Allah. Aku ni baamal, bila Tuhan tahu saikung cukup dah. Yang lain biar kada nang tahunya. Nah, ini iktifa bi ilmillah. Bila kita kawa macam itu, ikhlas. Aku beribadah, kada penting manusia, kada penting orang lain tahu. Bila Allah saikung tahu, cukup sudah. Nah, jadi itu jalan-jalan untuk mendapatkan ikhlas tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Qala ba'duhum man amila arba'atan biduni arba'atin lam yantafi bi amalih. Barang siapa yang beramal, berbuat empat perkara tanpa disertai dengan empat perkara yang lain, maka dia tidak akan bisa mengambil manfaat dengan amalnya. Yang pertama, al-khaufu biduni hazar. Takut tapi kada waspada. Takut tapi kada menghindar. Ini sia-sia. Takut kepada Allah tapi parak lawan maksiat. Kalau takut kepada Allah, jauhi maksiat. Bagaimanapun kita takut kepada Allah tapi kada berjauh dengan maksiat, itu kada bermanfaat takutnya itu. Yang kedua, ar-raja biduni talab. Mengharap tapi kada mencari. Mengharap rahmat Allah tapi bakalumbun di kalambu. Mengharap rahmat Allah itu baudu, sembahyang, ambil tasbih, berzikir. Nah, ayo mengharap rahmat Allah. Kalau mengharap tapi kada mencari, maka mengharap itu sia-sia. Yang ketiga, al-istighfar bidunin nadam. Minta ampun tapi kada menyesal. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Tapi dalam hati kada ada penyesalan berbuat dosa. Istighfarnya sia-sia. Mestinya kita mengucap astagfirullah nitu di dalam hati ada menyesal terhadap dosa yang dilakukan. Astagfirullahalazim, kan artinya aku minta ampun kepada Allah. Astagfirullah, aku minta ampun kepada Allah. Mesti ada sesal di dalam hati. Nah, yang keempat, al-amal biduni ikhlas. Beramal tapi kada ikhlas, kada ada harganya jua. Lam yantafi bi amali, kada bermanfaat dengan amalnya. Jadi kalau kita hendak melakukan ibadah, mantapakan dahulu nih. Karena Allah atau kada? Bila kada karena Allah, hadangi dulu. Jangan taburu-buru, jangan tagasak-gasak, jangan uumpatan. Nah, jangan uumpatan, beribadah kada sah uumpatan itu. Ibadah itu mesti berdasarkan ilmu. Jadi orang ada menyumbang 100 ribu, 200 ribu, 300 ribu, seorang giliran seorang setengah juta. Nah, uumpatan, terpengaruh, mestinya jangan. Nah, ikhlasakan dahulu bujur-bujur. Bila sudah ada ikhlas, sudah karena Allah, nah hanyar kita surung amal ibadah itu, kita lakuakan amal ibadah itu. Kada kawa uumpatan beribadah. Nangapa kah, nangapa kah, bujurakan dahulu niat kita supaya ikhlas. Qala Syaqiq rahimahullah, husnul amal fi salasati asya. Baiknya amal itu pada tiga perbuatan, pada tiga sesuatu. Allah itu baik, Allah kada menerima kecuali yang baik. Nah, Allah itu kada menerima amal kecuali amal nang baik. Amal nang baik itu macam apa? Awwaluha ayyaral amala minallahi ta'ala linafyil ujub. Yang pertama yang perlu bagi orang nang beramal itu bahwa dia melihat bahwa amal itu adalah dari Allah. Aku ni kawa sembahyang, aku ni kawa puasa, aku ni kawa naik haji, aku ni kawa bersedekah, itu adalah anugerah dari Allah. Bukan karena kepintaranku, bukan karena kekuatanku, bukan karena kehebatanku. Tapi aku kawa melakukan ibadah-ibadah ini adalah anugerah Allah, taufik Allah. Itu yang perlu supaya jangan ujub kita. Nah, yang kedua, ayyurida bihi ridallah likasril hawa. Bahwa dia beramal itu menghendaki keridaan Allah, bukan untuk kesenangan diri sendiri. Nah, beramal, beribadah, itu nang kita cari itu adalah kesenangan Tuhan. Bukan ibadah nang pas lawan kehendak nafsu. Ini ada ibadah itu nang pas lawan kehendak nafsu. Nah, itu bukan itu yang kita cari. Kita cari itu ibadah nang pas dengan keridaan Allah. Kayak orang sembahyang rajin di masjid-masjid tuh. Pembelakangan ketuju duduk bersandar nyaman di tawing tuh. Itu beribadah mencari kesenangan nafsu. Kalau kesenangan Allah di saf pertama. Di saf pertama itu Allah senang di situ kita beribadah. Ini kada, pembelakangan di muhara lawang supaya angin nyaman. Nah, ini orang beribadah untuk kesenangan nafsunya. Padahal musti ibadah itu yang kita kehendaki adalah keridaan Allah. Usahakan bahwa Allah nang disenangkan, bukan nafsu kita, bukan hawa kita. Ini sudah lumrah. Ibadah tuh kalau pas nang lawan nafsu, katuju aja menggawi kita. Tapi kalau ibadah nang kada cucuk lawan nafsu, nah ini berat. Padahal ibadah itu kita kehendaki adalah keridaan Allah, bukan keridaan nafsu kita. As-salis, yang ketiga, ayyabtaghiyas sawab minallah bahwa dia mencari pahala itu dari Allah. Linafyi riya, untuk menolak riya. Kita beribadah mencari balasan tu lawan Allah supaya jangan riya. Bila mencari balasan lawan makhluk, nah tu riya ngarannya. Bila riya, ibadah kada diterima dan kita bakal disiksa. Kita minta kepada Allah bahwa dengan ibadah ini, kita ibadah ini melakukannya karena Allah, dan kita minta supaya kita jadi orang yang mulia. Nah, ayuha. Tapi nang diminta asal Allah. Kita beribadah membaca Quran karena Allah, dan mudah-mudahan Allah buka pintu rezeki seluas-luasnya, boleh aja, karena kita minta kepada Allah. Nah, kita beribadah kepada Allah, beribadah kepada Allah sambil mengharap agar makhluk-makhluknya mencintai aku. Ayo, kada apa-apa. Asal yang diminta kepada Allah. Nah, kalau kita beribadah untuk cari perhatian kepada makhluk, nah ini Allah nang marah. Nah, ini Allah nang marah. Kita beribadah supaya inya hormat kena lawan aku. Nah, kita beribadah supaya kena inya memperhatiakan lawan aku. Makhluk nih. Nah, ini nang dimaksud nang kada boleh itu. Bahwa ibadah kita ini tapi tujuannya adalah kepada makhluk Allah. Nah, bila ibadah yang demikian itu ada pada kita, maka ibadah itu macam orang mati. Arti orang mati apa? Dipatak, dikubur, kada bisa dimanfaatkan apa-apa. Nah, ibadah yang ikhlas itu adalah ibadah laksana jasad yang punya roh. Jasad yang punya roh adalah jasad yang bergerak, yang bermanfaat. Nah, ibadah yang punya roh ikhlas adalah ibadah yang bisa kita ambil manfaat baik di dunia dan di akhirat. Nah, kemudian hikmah yang ke-11 pulang. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.